Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты хуыздӕр минӕвӕрттӕ тагъд сӕмбырд уыдзысты Красноярскы. Уым ацӕудзӕн егъау ӕппӕтдунеон спортивон мадзал Иван Ярыгины номыл турнир. Республикӕйы иугонд командӕйы сӕйраг тренер Гозымты Хетӕг спортсменты номхыгъд сбӕлвырд кодта. Афтӕмӕй тохы бацӕудзысты Тускъаты Азӕмӕт, Хӕдарцаты Алыксандр, Рӕмонты Сослан. Техникон цӕттӕдзинад равдисдзысты ма Хуыбежты Кахабер, Байаты Давид, Уалыты Чермен ӕмӕ Радик, Цӕболты Хетик ӕмӕ Куыдзойты Алан. Ӕдӕппӕтӕй турниры алы уӕзты бацархайдзӕн 39 ирон спортсмены. Сӕйраг тренертӕ уынаффӕ рахастой Сидахъаты Зауырбеджы ерыстӕй суӕгъд кӕнын. Нӕ дзы архайдзысты Уалыты Владислав ӕмӕ Гӕззаты Батрадз дӕр. Дунеон турнир Гран-при Иван Ярыгины ерысгӕнджытӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдонӕн уыдзӕн Европӕйы чемпионат ӕмӕ дунеон кубокы ерыстӕй балцӕгтӕ райсыны фадат. Ласӕм 20, науӕд 25 лӕджы уырдӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ равдисой стыр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ бахауой Европӕйы чемпионатмӕ, уырдыгӕй та бахауой Уӕрӕсейы командӕмӕ, цӕмӕй цас фылдӕр нӕ кӕстӕртӕ Уӕрӕсейы командӕмӕ бахауой, уый уыдзӕни нӕ Ирыстонӕн хорз.